Sadag. Napalabas, dimteng ti aldaw at agiuray ti amin amang ipatpatag ka ni Albert. Ti aldaw nga irurwarnan iti ospital. Naragsak dagiti agasawa a Don Amado ken Doña Caridad. Ngem awanen ti umasping pay iti marikrik na ni Laika. Gapo ta makaawi den ti ipatpatag na. Iti sabali a bangir, pampanunutan metlatan ni Misty. Noan niya ti kasayatan nga aramiden na. Tapno agbalig iti amin apanggap na asaan nga agkamali. Kapayatan na, si marungkar ni Don Fausto iti balay da Don Amado ket nagsarsarita nga rod dagitoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Talaga tipmawid kan ka ti anak yo kan ni Caridad. Nasingpet, saan akas kadag iti daduma akapadpada tayo iti biyag anaturay. Awanan asi. Panyero. Amo ka saan to alumdaang ni Laika iti sidong na. Panyero Amado. Isungawan na pulos ti makunak no maipapanan iti relasyon da Albert kan Laika. Maawatan ka iti dayta anak ko nam, Panyero. Iso pa nagkunak. Ket saan na narumbang apagbayagan pa iti amin. Kasayatan siguro no iti kabiitan na panawan ket makapagkalaysan da Albert ken Laika. Ha? Oh, di mo kadikayat, Panyero? Apay kiti nasaan, Panyero? Matlagayam. Rumbang la mapadarasan ti amin, Panyero. Hanggang Panyero, kayat ko lang nga ipalagipkan ka. Saan ko na kayat adiktaran ti anak ko, may papan iti dayta abanag. Panyero. Diyak kayat apakibiyangan ni Albert, no may papan iti dayta abanag. Isuasan ka matulungan iti kayat mo mapasamak, no mampay magagaranak matay. Oh, Albert, no adda masapol mo, amo mon ti aramidam, ha? Pisilom lang day ti gadget nga day ti abay mo. Amo min nga adda masapol mo. Mabalin ka din ti bumangon. Oo, ginayat ka Di mo biglaan. Tama nga no anya ti mapasamakan ka. Kabarilak. Makapadanag ka mat. Anya kalakit din ay. Kabarilak ko naklang arudan. Wan, amok ka ba alam? Ngam pangasim ko mata di mo biglaan. Taamangan no mabignat ka. Nabayag ka di ditoy ni Fausto. Saan met, senyora? Nagsarsarita dalaeng kan ni senyora. Kalpasan na, pimanaw matlaeng. Nagtumar ka din iti agas ni Albert. Pinagtumaran ni Laika, senyora. Oh. Senyora, adda ka di parikot? Di ka nagsalutsod. Amamuna ko na. Madlaw asabali ti jarna. Amuklatan, aginggat mabalbalin. Di na kumakayat anilay ka ti mga asikaso kan ni Albert. Iso na laeng, taawan ti mabalin na. Naimbag ta simbang petkan. Napanam nga minaya, di ka pa'y nagpakadamat kanya. Napan ko kinasarita ni attorney. Ha? Apay? Kinasarita kung maipapan iti panangireklamo tayo iti driver ti Lugan. Ang naka-aksidente ka ni Albert. Ano diya? Inaramid mo dayta? At di mo man laimbagbaga kanya? Amado, di mo ko na pagbalinam nga isyo tinaramid ko. Para iti anak ta ti amin. Amom ka diya nagsarita kami kini Albert. Di na kayat nga idarom tayo dahi diya a tao. Anya? Anya kumaaga po saan ang maidarom? Dandani na pinatay ni Albert. Wah, Caridad, tinasayaat. Kasaritam nga umuna di anak mo.
Tama nga no di kay tumanen ag kinaawatan. Adda na panunot ko ang makarisot iti parikot ko. Dan, Anya day ta? ipapatay kun sa laangan ni Albert. Misty, amom ka din anya ti bagbagam? Amok, iso nga rod nga alalaak ti opinyon mo. Apay ko mga aramidem ti kasta. Tapno agpada kamin kinilay ka. Asaanan ang mairanod ken kuana. Di ka di masakitan no bilang laeng? Masakit anak, syempre. Nga masiguradok ang mas masakitan nilay ka. Misty, Katkas jay ti kayat ko ang mapasamak. Ti masakitan iti husto nilay ka. Inton malam ti sumaruno apan ang patumar mo kan ni Albert. Saan ka di? Wan, nana. Apay ka di? Damdamagak laeng. Amkak ngamin nga ang mga nuan yan tumanan ti makuna ni Senyora Caridad. No makita na kaasumrak umunag iti silid ni Albert. Ha? Amumatan noan niya ti ugali na. Narigatan ti mapasubo, Laika. Di kagdanag, nana. Tanangak matket di ti amin at ignay ko. Kasayaatan no kasta. Tapno saan kakit di amadaksan manen. Tantanda anak dayta, nana. Agyaman akmet, taipang pangagnak balasang ko. Talagamat nga aramidak dayta kat. Amok ngamin nga iliklik-likdak iti sigurado apakaisagmakak. No kasta, agpaiso ti imbaga ni Papam. wen, mama. Gamaapay adi mo kayat nga idarom. Awanan ti Serbina, mama. Tinapatek ket si bibiyagak. Kan maysa, si babalod mo't day dya tao saan ka di. Gaputalinabsing na ti paglintigan, amay parit tinabartag ngagmaneho. Ngam ti kayat ko kat malungsot iti pagbaludan day ti ataw. Gapo iti inaramid na kan ka. Mama, mamati ka din na inggagara. Inggagara naman wano saan. Nagbasol lata. Makamuntin ko na tilintag. Diyak amukan ka, Albert. Nagaduunay nga mom. Anyan ni mama. Awan lang tati nagbaliwan na. Ngauray medyo nabayag matikadak iti ospital. Saan na kayat ni Ma'am Misty ti paistorbo, Sir Fausto? Iso amamakak amapan mangibagakin ko na, nga da kayo. Kasta ka di. Wen, sir. Alang arudan, di mo ni magbaga nga daak. Ngam amang ano napatagtigagarayo ken ko na, sir. Saan mo't kit di? Di magasaklaeng taad na panakitya sidag. Sigurado kayo, sir? Wendan. Di kagda nagkunak lang arudan. Sige nga rod, sir. Da kayo ti makam mo. Diyak arudan nagbayag. Sana bale, tagkita kami tumot lang ni Misty Ijay Balay. Imbagak mo't ngaminan kan ka. Kat itulok mo latan? Apay ka dinasaan? Amado. Desisyon ni Albert dayta. Anya ngay kumatikarbangan tamang tubngar. Kan maysa, husto matikunana. Makamon dagiti pulis iti dayja a tao. Tereklamo damot a talaga. Gaputan na kainom ang nagmaneho. Diyak amukan ka. Makapasuron ka. Saan kumakasta, Caridad? Ibagbagak lang kan ka no anyaman ti imbaga kanyak ti anak mo. Kabayatan ti kaawan mo. Panagkunak kat addasaan anasaya at amapaspasamak. Anya, nana si Mang. Amangan no agsubsubang da senyor kan senyora. Ha? Ni, apay ko ma. Basta kasjay ngamin ang nagpupok da iti siledda. Adda madi amapaspasamak. Da kayumot. Awan mo't siguro. Ang mga nubidot ti atapyo.
Jackpot yan, Laika. No may papan kada senyora kan senyor, saan pa'y nagpaltos ti atap ko. Nana, Iso marikrik-nak. At dasaan anasaya at amapaspasama. Nabayagan ajak napnapan iji resort, papa. Si kaman no kayat mo timapan, iha. Apay nagsinay kay tinaunag. Jak kaya ti mapan asisya. Mabalin ka ako yugan no kayat mo. Jak kayat, papa. Unak man no di mo kayat timapan nga agmay-may sa. Pudno, ngem saan ada kayo ti kayat ko akaduan. Sino nga rod? Ni Albert. Anya. Napimpintas na ije nga agpapigsa ni Albert. Nadardaras ti panagsubli ti sigud aganay gay na. Paspasakitam lang ti bagim, Misty. Di mon panggapan nga awisan ni Jenny Albert. Ta sigurado, agsakit lang tinakam mo. Anya ti isagsaganam para kan di Albert. dagitimbilin ti doktor aron bang aparakan ko na, senyora. Nasustansya daytoy. Italaan adlaw ko, Laika. Kasla da kaing ingas mo. Ha? Juan. Nakapunggos ka ita. Iso ang nalawag ang makita ka na imbag ti rupam. Kanayon ang makaluban ti rupam iti atidog a buok mo. Itata nakapunggos ka. Nalawag ang makitak ti langam. Senyora, Kasla da karuprupam ngam jak malagip no asino. ha? Talaga jak malakip. Ngamamok, adda kaing ingas mo. May sa tao ang masigurado nga amamok launay. No syakla amaysa. Awan mo ti malagip ko nga amo ni senyora akaing ingas mo. Nana, Amangan no agar aramid manen iti kompormiladitan ni senyora. Tapna da panggapuan na amang pasakit kan ka. anya? Kasta ngamin kat ni senyora. Aramid na dayta. Saan magsiguro, Nana Simang? Ay nalay ka. Mamati ka kanyak. Kasta ti atap ko. Iso adi mulatan ikaskaso ni senyora. Basta aramidam iti husto ti trabahom, tapno saan ka amadaksan. Albert, iho, anya ter aramidam dito itirasa. Kasano nakapan ka dito ay? Papa, napigsa akon. Kabalakon. Ngam iho, saan arumba nga ibusor mo ti bagim? Papa, Abang ano niya ti mapasamakan ka? awan ti daka sa mapasamak kanyak. Ay, Albert. Patyan na ko mapapa. Naimbaga kon. Iso ang mabalin kon nga ituloy ti amin apanggap ko. Anya. Anya ti kayat asawan ni Albert. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagsarita da Don Amado ken Don Fausto. Imbaga tinaud-udi akasayaatan no iti kabitan a panawan. Ket agkalaysan da Albert ken Laika. Ngem imbaga ni Don Amado adi na kayat apakibyangan ti may papan iti anyaman nga agbalin a desisyon ni Albert may papan kadakwada ken ni Laika. Apaman a nakapagsarita da Don Fausto ken Misty.
Imbaga ti babae akayat na makakuyog ni Albert ijay resort. Tama sigurado na analaklaka nga agsubli ti sigud aganaygay ti lalaki ijay. Imbaga ti don asaan kuman nga agaramid ni Misty iti pakapasakitan na. Kabayatan na, nasdaw ni Don Amado, tanakita na iti terasa ti balaydan ni Albert. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Albert, iho, anya ti aramidam dito'y terasa. Kasano anakapan ka dito'y? Papa, napiksagon. Kapailakon. Ngam iho, sana rumbeng nga ibusor mo ti bagim. Papa, Amang ano anya ti mapasamakan ka? awan ti daki sa mapasama kanya. Albert, Patyan nak, Papa. Naimbaga kon. Iso ang mabalin ko nga ituloy ti amin na panggap ko. anya, Dahil tatagpaiso, Papa. no anyaman dagita planom, suportaran ka, iho. Agyaman nak, Papa. Awan ti rumbeng nga pagyamanam. Araramidek lang ti amok arumbeng nga aramidek para kan ka. Kunak no amumon ti amin nga aramidam. Ngam saan pa'y matlagayam? Dan, Saan arumbang dayjay? Apay ngamin nga ipilit mo no saan amabalin. Mismon ati amam tinag ko na. No kayat mo, kuyugan ka ija resort. Tapno makaaliwaksay ka. saanan? Nagbaliwan ti pangnadang ko. Misty, Jakon kayat ti mapanijay. Ti kayat ko ita. Makasaritak ni Tita Caridad. ha? Naibaga na kanyak iding agsarita kami. Apaman ang makalasatan ni Albert. Kat mamati ak nga itanday tang akanito. Kasla nagpatag ti pagsarsaritaan dagiti agama dita terasa. Nakapaspas nak ti panagsarsarita da adwa. Anya nga ta ti pagsarsaritaan da. Agre-ring ti cellphone ko. Nagpaisungbatan ta mga no napatag ti yawag no asino man da ita. Nana, remormot ni Senyora. Husto met, tapno nawayata ang makapaggunay dito balayda. Nana, No adda ngamin dito ni senyora, kat kasla di numero ti amin atig na ita. Kat dayta ti jak magustuhan. sa bagay, husto kayo. Ngam, sa dino nga tati papanan na. Saanen ang napatagday talay ka? Ti importante kat awan ita ditoy. No daduma, maasyanak mat ka ni Senyora. Ha? Amo ka mas dao ka, Nana si Mang. Ngam day tatiak paiso. Abay ko maakaasyam. Maawatak ngamin ti marikrik, Nana. Nang runa no may papan ka ni Albert nga anak na. Isot ga po na akaasyak ni Senyora Caridad. Apay adito'y tikinid daw mo apag sinarakan ta, Misty. Tapno makapagsarita ta na imbang, Tita Caridad. Kasta ka di. Nabayag mat adyak nagpakita kada kayo. Nadlaw yung mat siguro dayta. Mas dawak nga rod. Sa ita, kalaat nga inawagan na, kat kinid daw mo ti panagsinarak ta. Gaputakas itinakon-akon. Napatagday to'y nga ibagak kada kayo. Anya nga minday ta. Tita, naimbaganan ni Albert. Awan mat siguron ti rason. Tapno matungpal tiin karim kanya. Anya. Dayta ti makagapo no apay a kinasarita ka, tita. Kayat ko amaamuan no anya ti plano. Mabalin ka di, Misty. Adapay naskan nga si kaswan mi. Kas ko maiti anya. Aba ako.
May papan iti tao ang nakadisgrasya ka ni Albert. Bayam ko maamasi ka sumipay ti amin. Sa tanto agsarita iti nalapat. Apag isun sa tiyo umay ko. Jak makita iti garahe da panyero ti lugan ni Caridad. Nasayat mo't nuawan ni Caridad. Panagriknak ngamin. Ket sa anak anawaya iti kadak di tabalay da. No adda di ti asawa ni Panyero Amado. Sa anak mo't kit di ngagbayag dita. Adala na patag ngay baga ka ni Panyero Amado. Ken pambarak meten amang kita iti anak ko. Jak mo. No anya ti talaga pampanunutan ni Senyora Caridad. Babain iti dayta nga insalaysay mo kanyak, Misty. Dan, Ngam no panunutag ana imbag. Adda mo't rason na. Saan ka di? Nasken amasikaso na nga umuna, ti maipapan iti kaso. amom dan, kabisadok ni Albert. Manang nga sila unay dayjay. Kasla jackpot dyan nga agdarom dayjay. Ha? Gayam mo ni Albert. Da kayo tinasingad idi agad adal tayo pailaang. Amom ti kastangaw gali na. Saan ka di? Iso adi mo pagparangan ita kanya. Asigurado nga adda ti din narom ama pasamak. Tamok. Saan nga agreklamo ni Albert? Nga uray isupay timako na at talagaan na purwan. Gapo iti napasamak. Tadandani natay. Sir, ato iti inuman niyo. Agyaman nagbalasan ko. Ala, idi sumlatan iti lamisaan. Sige, sir. No, adapay masapol yo. Ibagayo laan. Di kay ko magbabain. Awanan iha. Isu na lang, tamabalin ka di adito ikapay. Si kapay lang ti kasarsarita. Tani, nabayagan mata ni Panyero Amado iti kunana nga alaan na. Day talagayam, sir. Uwan mabalin. Agyaman haklay ka. Awan anyaman na, sir. Syakit di ti rumbang agyaman kada kayo, tanaanos kayo. Agyaman na kititulong kan pamagbagayo kanya, di adapay lang iji ospital ni Albert. Awan anyaman na dayjay iha. Basit labanag dayjay. No basit labanag para kada kayo, dakkel abanag kanyak dayjay, Sir Fausto. Nariknak namin ti presensya ti maysa nga ama kada kayo, iti daydi akan ito. Niya. Day tatagpay so, Sir Fausto. Isong agyaman ak unay iti kinaanos, kan kinasingpot yu kanya. Dagsina kamin ka ni Misty. Nga maging gaita, jak pa'y lamalipatan dagiti imbagana. Nagdiretso ak pa yan iti dahi ti restaurant. Jak pa'y nagawid, tabarang kunak, na mailiwliwag ko dagiti imbagana. Ngamsan lata. Kaslakit din nagdakkel aparikot ko dahi chaya. Sa bagay, do panunutin ang naimbag. Awan ti rumbeng nga pagdanaga. Mabalin ko nga ipilit ka ni Albert nga ikalay sana ni Misty. Ngam sigurado asaan nga umanlugot day jaya. Kat ti delikado. Amangan nagsubang kami paya. Amok, do nakarasunak man itay kan ni Misty. Marigatan akon nga agrason inton sumarno. Katirigat na, amangan no isidir na kanyak ting karikan kwa na. Anya langan ti rupak nga iparangko ka ni Misty. No saan ko amatungpal ti imbagakan kwa na. Agyaman ak Panyero. At dayta ka manan. Anya ko matirumbang nga pagyamanam.
Amok ngamin ngayon pamuspusam manan ti amin. Tapno maikan kami ti gundaway ngagsarita iti anak ko. Panyero, Bilibakan ka. Talaga nasirip ka. maawatak ti marikriknam. Isungar aramidak mo ti amin nakabalag tapno matulungan ka. Panyero, Nang runa kat imbagak matan. Saan ka matulungan iti kayat mo ang mapagkasartan dagiti anak ta. Ne, ita si Mangpet. Panyero, ang mga nuadan ni Caridad, isungag pakadak matan. Sangsangpot ko pa'y laeng ang pumanaw kan, Fausto. Nakasarita ko ni Amado. Day talang matigagarak. May papanitian niya, tinagsaritaan niyo. Apay nga interesado ka, Caridad. Pagarupam ka di manan nga dadakas apaliman mi. Ha? Kastamot nga mi nakanayon ti atapom kat. Tunggal ada pagsaritaan mi. Tunggal agsarak kami. Pagarupam nga da paliman mi. Di kagda nagtaawan ti kasta nga atap ko ita. Ah, Ngam kayat ka makasarita mat iti nalapat, Fausto. No saan ka lakit di nga agdardaras. ay, pasensya kan Caridad. Nga mabalin ka di abaliwan talakuman ti agsarita. At dapay nga minasken apapanak. Ammom balasang ko. Palpaliiwak itay ti panagsarsarita yo kan ni Sir Fausto. Nana, Sa bali ti jar ni Sir Fausto ang makisarsarita ken ka. Kasla na karagragsak. kasta ka di, Nana? No saan ko la akabisado dayjay agayem ni senyor. Ang mga no pagarupa nga adda pa naggusto na ken ka. Ala, ni Nana si Mang, komporme matan ti bagbagana. Ammom ngamin balasang ko. Talagaan napintas ka. Ket maag ti lalaki asaan ang makarik na iti panagayat ken ka. Nana, kasla ama ko ni Sir Fausto. Ha? Awan. Wan nga agpaiso. Kaslakas jay tinapaliiw ko itay agsarsarita kayo adwa. Ha? Nana? Kas jay ti kayat ko asawan. Kas kail agsarsarita nga agama. Kumpleton dagiti masapol mo ditoy ha, Albert? Addan ditoy ti kanam, adadanom, gatas, ken kang runaan iti amin, dagiti agas at tumaram. Laika, ada ka di pa panang? Ha? Awan? Apay? Kasano? Insagana mo ti amin na masapol ko. Inyig mo mo amin dito eh. Tapno saan kan amabannog pay? Si kamot nga minan ti makakaam mo ang mga asikaso iti bagim. Kat kabalak mo't nyaminan. Narigat mo't nagpasarbiak pa hanggang ka. Anya ko matidakas na. Laika, jacket marigatan kagapo kanya. Albert, sa anak nga agrekreklamo. Kan ar-aramidag lang ti trabaho. Ha? Trabaho lagayang para kan ka ti panangas asikasong kanya. Ha? Kunak man na nagtao di ti kaunggam ti panangas asikasong kanya. Ngam trabaho lagayam ti amin. Ammom, saan mo abagay ti kasta, Albert? Saan ka man ngaging papasugnod? Kasano? Katrabaho lagayam para kan ka ti amin. Si kamat, rabak ko laang dayjay. Siyempre, ar-aramidag ti amin para kan ka. Taay-ayatan ka kat ngarod. Napod na day tangayong bagam. Panagkunakit. Nas ka na pagsaritaan tan di maipapan iti panagkalay sa ata. Anya ti makuna ni Laika iti dayta nga imbaga ni Albert. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag!
Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon June Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.